Hi, once again, welcome back to my channel. Aru moi laga side para moi laga family members khan, moi laga viewers khan sob ke salam etu janai di ase de. Aji tu moi apna khan osor te ekdam khushi ekta kotha koina ahi ase. Etu la khushi ki ase koile to moi YouTube channel start kura to 2023 May 5 para start kurishe. May 5 para start kura aji 2024 May pongchishe. Etu ke apni khan laga modot para, apni khan para moi ke modot kura karne, apni khan laga subscribes kura karne, apni khan view pa karne moi etia YouTube channel te moi ahi kena ase. Etu karne first te etu apni khan moi ke morom kuri aha khan, moi la family khan sob ke thank you laga kotha first te janai di ase. Aji 1 saal pongcha la naam te moi ekta Isor ke prarthana kuri na thakia khan ekta aunty ekta mati kena moi ke prayer meeting kuri dise. Bishi khushi paise. Etu video bi moi apni khan ke dikhai dibo. Aro ekta kotha ase, moi 1 saal majot te moi video bonai na aha time te sati khan kunba YouTuber khan para toh comments eman biya biya rikhiyo, eman eman biya kotha koi koina tahan video bi upload kuri thake. Hoile bi moi toh video bi upload kura nai. Comments toh biya bi bishi paise, bhal bi bishi paise. Hoile bi toh biya rikha khan toh asol morom kuri kena correction karne rikhile toh bishi bhal ase. Hoile bi suku chuli kena sabole mon nai, khil lage, tai moi logot against ase, ena koi kena comments ke likhise koile toh tahane loss ase. Morom para ena narikhibi, comment section te jaise koile toh pare tak toh na pongja jaga te pongjai dibole, na hoa jaga te hoi dibole na correction etu la line te morom para comments toh ena rikhile bhal ase koina etu bi janai di ase. Aro moi aro ekta kotha kobo, ami etia YouTuber khan majot te, special aman Konyak khan majot te, ami tu saal majot te bishi sob para dangor hoi thakibo. Kile ami ke etia, ami ama para jonom kura tu 1975 October te jonom hua ase. To etu karne pronunciation la kotha kore ahibo. Pronunciation bishi biya ase, eneka koi ke comments bishi rikhi de. Hoile bi moikhan tu bacha time para moi private school tu suku para dikha opor te moi tahan la classroom te buhi sa nai. Etu karne English medium te dangor hua nohoi. Moi nichu try kuri kuri na NP school para, ME school para, high school para ena hoi nai moi eneka pari na aha ase. Etu karne morom para pronunciation la kotha toh hoi apni khan kowa toh thik ase. Etu opor te moi la daat sabi, etu daat ekta bhangi na ase. Etu toh bhuk para kha bi nohoi. Moi chokra time te nodi te gao dhuram te dangor pathor ekta log paise bitor te, etu para bhangai dia daat ase. Etu change kuribo koile bi suku te effect ahibo koi. Etu karne etu moi la pronunciation toh etu daat olop senda hua karne toh pronunciation thik nohobo pare. Etu karne apni khan ke first etu bi aro apologize mangi ase. Aro number 3 te ki ase koile toh ami khan time te toh Naga manu sob baba ama khan jani thakibo. Ami khan time te toh ajikali apni khan para toh A, B, C, D, E, F, G eneka pure. Moi khan time te toh A, B, C, D, E, F, kho eneka pure. Etu karne ami khan poila poila laga ama baba khan para toh Nagamese koile bi, English koile bi pronunciation toh thik nohobo. Etu karne eman pronunciation karne toh complaints nai jabi. Etu apni khan first etu janai di ase. Aro number 4 ki ase koile toh apni khan Nagamese laga grammar etu kitab thakile moi ke moi laga comment section te pathai dibi. Nagamese ke grammar nai. Tune bi alag alag ase. Sema manu alag tune, Konyak alag, Angami alag, Ao alag, na, Khiamniungan, Yimchungan alag, Phom alag, Chang alag, na, Zeliang alag, Rongmei alag, Phom alag, alag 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 tune ase. Sangtam alag, na. Etu tu Nagamese tu kile koile tu grammar nathaka karne khushi khushi koi de. Etu karne morom para etu Nagamese la grammar te eku nathaka karne sob manu free kotha koi. Hoile bi hunia khan para, "Oh, etu tu etu karne kowa ase," koi kena apni khan nichu para etu tu correction kuri lobi. Etu karne English tu grammar thake. English ke tu past tense, future tense, present tense thake, perfect continuous tense thake. Eneka English ke toh alag alag thake. Hoile bi Nagamese te toh grammar nai. Etu karne paria tak toh Nagamese laga kotha koa time te kun laga jati para koile bi alag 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 tone ahibo de. Alag alag pronounce ahibo de. Etu karne morom para etu Nagamese koa time te toh, Nagamese ketia kotha koa time te toh morom para etu pronunciation laga kotha bishi nokobi. Koi kena moi ke complain rikhia khan, comments ke biya biya rikha khan ke Isor naam para moi apni khan ke etu janai di ase de. Etu karne etia moi aji 1 saal pongja naam te khushi pai na moi bikacha hoile bi, thanda pani hoile bi, khai lobi, moi ke morom para moi la long life thakibo karne prarthana kuri dibi koina moi ekta prayer meeting lobo karne mati kena ase, tai la prarthana kuribo, etu sai thakibi. Kada chingna wongpong na mengpu nang chingna se wongpong na mengpu hade ngi wadi ya sanya le yela ponang na meyong fa. Oh, hallelujah, Jisu. Tanap hadu ba nyu chingma nang so san ba ate mong huma. E ayan chingna yob lok chingna nyak wa uba Jisu. Ama bu angan ya lak chingna se yachi tau mai ma bu tau okasang bu hadau hawa tam lak chingna se yachi. Hayang bu nang a fa bu hadau give. Nang a fa dam bu hadau achau ya ha hadau da mong hum yang a. Hayang a ming ngi sa ki ni meng lak chingna se nyak bu hadau ngunang. Yung wan ba sa ama pa ya nang a mong bu ba lam ling a chau na ke me yong ta ang ngau lak chingna se nang om kayo se. Yung wan ba nang yak sa da pha na pha yang a. Nazareth ma bu Jisu Krista man ma ku ba kasi Satan na ngal kem pha chang a te yang a yom nang upa nang mong a yo. Amen. To etia prarthana kuria bi khotom hoise. Kiman jon etia moi la video dikhise, bhal bhal video ani dibo. Aji moi khushi pai kena 1 saal pungjai dia karne apni khan ke moi etu video loi kena ahi ase. Aru moi laga channel ke kunba notun ase koile morom para aru bi subscribe kuri dibi, like bi kuri dibi. Apni khan la modot para moi toh uthibo. Ami toh bishi dukh thakise, bishi ami YouTube channel khulibole bhabana bi nai. Hoile bi ekta duita gana kura time te, specially moi toh gana hi kura manu ase, gana line te moi bishi kure. Hoile bi manu nisina studio jai na bi nokure, ro ro kacha kacha moi enai gana kure. Etu dikhi na manu khan moi ke like kuri na moi ke etia 45,000 above te subscriber paise. Aru bi narukhi na para tak toh subscribe kuri thakibi de koina moi la family khan sob ke etu request kuri ase. Aru kiman jon etu moi la video dikhise, Isore apni khan sob ke ashirbad. Thank you so much for watching.